Нумай ачаллӑ ҫемьесенчи шкула каякан кашни вӗренекен 5-шер пин тенкӗ илӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑн пирки хушу алӑ пуснӑ. Хушма укҫана коронавирус тапхӑрӗнче Чӑваш Енре пурӑнакан сахал тупӑшлӑ ҫемьесене параҫҫӗ. Ачасене шкула кайма хатӗрлесси яланах тӑкаклӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн тӗпренчӗкӗсене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, тумтирпе тивӗҫтерме уйрӑмах йывӑр. Паян Чӑваш Енре 14 000 нумай ачаллӑ ҫемье шутланать. Вӗсенчен 11 500-шӗ сахал тупӑшлӑ. Шӑпах вӗсем пӗр хутчен паракан хушма укҫана илме пултараҫҫӗ те. Чӑваш Республикин ӗҫлев министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, йышлӑ ҫемьесенче шкул ҫумӗнчи 26,5 пин ача ҫитӗнет. Укҫана ашшӗ-амӑшӗ, опекунсем, усрама илекенсем тата попечительсем илме пултараҫҫӗ. Ку тӗллев.